Guys, tahu nggak? Kemarin aku ngalamin hal horor. Aku tuh punya 2 anak. Satu anakku yang gede itu cowok, yang satu lagi cewek. Jadi anakku yang cewek ini itu ada kegiatan sebulan sekali di sekolah untuk sholat subuh bersama nih. Nah hari itu kakaknya nih mau ikut sholat subuh bareng. Jadi mereka pergilah bertiga nih sama ayahnya. Nah anakku yang pertama ini kan akhirnya dia udah bangun duluan nih. Dia pergilah turun ke bawah mau siap-siap nih mau sholat. Setelah anakku yang kedua dan suamiku udah selesai siap-siap, mereka akhirnya turun dong ke bawah. Kedengeranlah suara motor keluar nih dari pagar gitu kan. Aku, oh ya udah jalan gitu pikiran aku kan. Aku sholat, selesai sholat, aku terus kan kayak rebahan gitu ya, liep. Tiba-tiba aku denger di kamar mandi di kamarku ada suara batuk. Batuknya ini yang lucunya, batuknya suara batuk anakku yang cowok. Mungkin karena aku setengah-setengah udah keliep gitu ya. Terus aku tuh kayak, ya ampun nih anakku telat deh tuh, ntar yang kecil, yang gede kok masih belum selesai dari kamar mandi. Terus aku lama-lama mikir lagi, bukannya tadi anakku yang pertama udah turun ya? Terus yang di kamar mandi siapa? Akhirnya tuh aku antara berani dan gak berani, gue memberanikan diri guys. Akhirnya gue buka pintunya dan kosong.